Ai nương yai sừng tòng lại nai chỉ niệm man tay nôi đi ake Tui na nang ke oro no tui nai Sini mantai noriaki Tui nang ke thiri nai sang mang be dongri nai Pai di ta kubuku Hansa Lesi nai Hansa Lesi nai Ogo mai kurui jangori kurui bai thangni bsano phalui chanani nangkha tong thai tongmaro buibai sekjagui komona phaching tabuk chini thina te busuk birman jinglai mancinai aboni thakmu bufurung sinai khorok busukni mokolni mukti bai abole pujak sinai o birman tofani birman